Hello Karbi Zonal, welcome back to my YouTube channel. Pini Labangso video along lagi non ningkan thong kep playing Karbi Zonal Youth Festival along release ponji CINE production jipong sajir presence ahin ben kasonse pon Karbi lamarjan kimi lake Klir Ningve Lasi Labangso lamarjan along jiparjan abang phi konat si release di lapen komantua tarik si release igjima elitum Labangso video long lang ponik dak lapen Labangso alamarjan aputhak thare gotom terang kopisi kaningje ponikma elitum Labangso a video lo lang ponik lo na tangte pinya video start iglo na I can fly CINE production jipong sajir presence ahin ben kasonse pon Klir Ningve Labangso lamarjan lake director ke Mr. Sodar Inti lapen Labangso lamarjan along jiparjan abang fiatum ke lake thare gotom terang sami clear metok bipi sami kakrung rong pipi thare lokhiram inhi thare samson inti kathar Labangso lamarjan a producer lake songita kropi lapen Labangso alamarjan along music director lake ran rongpi Labangso alamarjan director of photography lake Bapuram Ronghang lapen production manager lake Ilyas B Taubi Labangso alamarjan ka release ji Arni lake 1st October pen 4 October on Labangso lamarjan ka release ji atim lake Difu Galaxy Cinema Hall alo Labangso lamarjan aputhak thare gotom terang kopi sikat ningje pon ikma ilitun langik sina Kardom Karbi Zonal ara doan phan lapen nili kaching hon korting jer sarpisar pu doan phan tame nili kachipar jana bang phu thare gotom terang mate tom jiti lasi nili non kadu kawe phan tame advance Karbi Zonal Youth Festival kadu kawe phan ta lapen isi birta tame non zonal festival hoch tame nili film release niji a film men ke Klir Ningve Klir Ningve of film ke here me film mate horror film ladake hi ia kereng chekma mate ajo pi here me dopik lasinal itu here me film nang ji bulote Klir Ningve of film lang on long on non ke bangji zonal festival bihu lasi karelesik ji ke October tarik sipen tarik prian Difu Galaxy Hall long lapen kapre Karbi Zonal dangan sitami peklang ponik ji lapen nili kipuik ji puke nang litum doan sitame Vaik no lain grapet nang Klir Ningve here me lapen danger Kardom take care goodbye see you kado kawe phanda Labangso lamarjan gelang nunji phan joining rilo tangte pinya video ke lapaning velo video lang mission polete like di ponika lapen video phan share ponigra kang hon pen channel aphanda subscribe ponik popsi ningje thelo Kardom